Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir tane çocuk benim PUBG videoma sen bir topsun yazmış. Engellenen yorumlarda sen bir topsun. Gel maç. Maç mal. Kızlar neredesiniz? Çünkü ben ünlüyüm. Fotoğraf çekinelim aşklarımla. Ben çok ünlüyüm. Arkadaşlar düşmedi. Arkadaşlar tam değmesi gerekiyor. Şimdi arkadaşlar bak. Bu tam böyle yere değdi ya. Balon. Arkadaşlar böyle olduğuma bakmayın. Çıplayım bakın. Banyo etmedim he. Görüyor musunuz? Çorapla uyumuştum ben ama çorapsız uyandım kalkınca. Kamera kapandı. Ben bunu ayağımda Zaten birkaç takipçi olmuyor ki. Arkadaşlar yoksa evinize komparatif gönderirim. Ya da arkadaşlar şimdi bunu kaç kere siktireceğim, topu kaç kere siktireceğim. Bak bir. Bu en az bir. Şimdi bu top. Semsert he. Bir. Eşit saymam ben bunu. En çok sayı kim alacak? Hadi sayıyoruz. 1 2 3. Agam 3'de kaldı. Ya da balonu göstereyim. Bak şimdi kameraya nasıl hızlı atış yapıyorum. Koltuğun tepesine çıktı. Şimdi bir daha bakın. Gelmedi değil mi? Hızlı atıyorum he. Bak. Arkadan yaptım hepsi. Hadi dünyanın en... Bu arada bu 3 ya da bir daha yapayım size. 1 2 düşmedi. 3 4 5. Ay. Balon şu an koltuğun altına. Bunu sektirmem zor. 1 2 3 4 5 6 7 8 9'da bitti. Ben şimdi aga topu atıyorum böyle. Headshot. Arkadaşlar kafa oynayacağım hadi. Bak şimdi arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6 7. Arkadaşlar 8 getiriyorum. 8. Arkadaşlar bitti video.